Twelekela kauntinĩ ya Kitui, vala silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩvathĩwe kũthooa kĩtheka kya eka 50 kĩla meũtũmĩa nthĩnĩ wa mũlati wa kĩw'ũ. Kĩtheka kĩĩ kĩthooa wodinĩ ya Tharaka, ĩla yĩ ngalĩkonĩ ya Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, na kĩtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 450. Kwatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui, Peter Ngunda, mũlati ũũ wĩtethya kaunti ya Kitui, kaunti ya Embu vamwe na kaunti ya Tharaka. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi. Ũneena na kameme kaa, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, Peter Ngunda, kavindanĩ kala etwaisye ĩseso ya kũthũima kĩtheka kana mũũnda wa eka 50, ũla mwene kandarasi wenda contractor wa silanga mũnene wa Grand Falls, kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ silanga wa Kĩvũka, ũkaa kandala yake kana site. Nĩwaweta kana silikalĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui taĩ kũthooa kĩtheka kĩĩ, kĩla contractor ũũ ũkaka kambĩ yake, kĩndũ kĩla kĩkokĩlya kĩsio kĩĩ kya Tharaka kĩ maendeeo. Vuka, ambayo ni katikati ya mpaka ya kaunti yetu ya Kitui na jirani wetu Tharaka Nithi, ambao ni mradi kubwa, na kama serikali tukiongozwa na gavana wetu Doctor Julius Malombe, serikali yetu imeamua kwamba kwa ajili ya kusaidia watu wetu wa Kitui kufaidika na hii mradi kubwa ambayo itakuwa ya zaidi ya bilioni 400, ni tutafute sehemu ya ardhi katika eneo hili ambayo yule contractor anakuja kufanya hiyo kazi, yule ambayo amepatiwa hii kazi, tunaweza kumpatia ili aweze kuweka ile kambi pande hii ya Kitui. Tunajua kwamba hii kambi ikiwa pande ya Kitui, watu wetu wataweza kufaidika sana, hasa hasa vijana wetu kwa ajili ya kupata kazi, wale watu wanafanya mambo ya biashara, wale wako na mikahawa, wale wako na mambo ya malazi, wale wako na biashara tofauti tofauti, wataweza kufaidika zaidi ile kambi ikiwa pande hii yetu ya Kitui County. Hiyo ndio sababu tumeendelea kutafuta, tumezunguka, tumeenda sehemu tofauti tofauti, tukiangalia kwa watu binafsi ambao wanaweza kuuzia kaunti yetu hiyo land ili contractor aweze kupatiwa kuitumia. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka Stephen Mũsili nĩwaweta kana ĩtina wa contractor kũmina kwaka mũnanda ũũ, ũla wĩna ngarama ya silingi mbee wa milioni 450, na ũla nĩ mũradi wa serikali nene, kĩwanza kĩĩ ta kĩkatũmĩka kwa myako ya serikali, meovo masukulu vamwe na masivitalĩ. Hata kutumia hiyo land miaka kama ni 10, hiyo land itaweza kuwekwa kama ni public institution, tunaweza weka college ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo land itaendelea kutumika. Nataka kushukuru watu wetu pia, sababu wametuonyesha wako na mashamba mingi na pia wako tayari kushirikiana na county ndio tutafutie huyo contractor mahali anaweza set up camp. Aki set up camp pande hii, tunajua kuna benefits nyingi sana. Watu wetu watapata ajira, biashara zitainuka, hizi barabara zote zinatusumbua huku zitaweza kutengenezwa na maji isambazwe kila mahali. Hiyo yote itakuwa kwa manufaa ya watu wetu. Nĩ ĩseso ĩla ĩkaĩkĩĩthya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ vala wĩa waĩle kwambĩĩa mwakanĩ twendete. O ta ũu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũkwata mbau mũradi ũũ. Kuja kujenga, wameweka mkataba na National Irrigation Authority wiki jana. Kwa hivyo tuna matumaini kuwa, kama, na tumeambiwa kazi inaanza. Saa hii watakuja ground kuanza zile feasibility studies, kuset hizo logistics na kila kitu. Kwa hivyo, kama vile walikuwa wamesema, by 2024 hii mradi inaanza na tunaona dalili inakuja kuanza. Kwa hivyo ni kuomba watu wetu pia tukaribishe huu mradi vizuri, sababu ni mradi wa maana sana. Wale itabidi wasonge, wakubali wasonge kidogo, sababu najua watapewa compensation nzuri, ndio wasonge, hii mradi iweze kuendelea. Na pia tukianza kuuza mashamba yetu, naomba watu wetu tushirikiane vizuri, ndio kila mtu apate ile haki yake, na najua hayo yote na viongozi wetu wakiendelea kuongoza watu wetu, hii mradi itakuja kuendelea bila hitilafu yoyote. MCA wa kĩsio kĩĩ na ũla wavikie kũthakya mũtalatala wa contractor kwĩkala ngalĩko ya kaunti ya Kitui mbungenĩ ĩĩ, Mũthengi Ndangala, nĩwaweta kana mbee wa andũ 2000 ta makethĩawa maũthũkũma mwakonĩ ũũ wa mũnanda ũũ, kĩndũ kĩla kĩkatwaĩsya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ. Ile advantage ambayo tunapata kutokana na hili ni kwamba kuna watu zaidi ya 2000 ambao watapiga kambi hapa, na watu zaidi ya 2000 wakipiga kambi katika eneo letu la Kitui, inamaanisha itakuwa ni kitega uchumi kikubwa sana kwa watu wa eneo hili. Na kwa hivyo tunataka kutumia mbinu zote, tuweke miundo msingi kisawasawa, ndiposa tuhakikishe yule contractor ambaye anakuja atapata kwamba eneo hili letu la Kitui lina nafasi nzuri wao kuweza kuweka ile kambi. Muthengi nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ta ndongoi nĩmekũĩkĩĩthya kana mũradi ũũ nĩwamatethya ene nthĩ. Ũũ nĩ ũmwe wa mwĩkali wa kĩsio kĩĩ ũneena, ũla waelesya kana kĩw'ũ kya mũnanda ũũ ta kĩkatetheesya kwa ũĩmi, kĩndũ kĩla kĩkothothea kũkĩla kwa ndũa ĩĩ ya Tharaka o vamwe na isio ingĩ. Maana maji itakuwa mingi na pia watafaidisha mifugo yao, maana watapata maji kwa wingi. Wananchi pia watapata chakula kila wakati, si kama vile hatupati chakula mara tunakosa mvua. Hiyo mradi pia ikiweko, hiyo ya Kivunga pia tutakuwa tukipata mvua kwa wingi, maana kutakuwa na evaporation ya maji. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.